Un fuego gigante, brasas chispeantes, un método de cocina único. Quédate con nosotros, querido aventurero. Una fiesta de risas y sabores comienza. Saludos desde las nevadas y cautivadoras tierras de Azerbaiyán, donde los ríos cristalinos bailan entre paisajes impresionantes y el aire más puro. Prepárense para el caos del pueblo y el campo. Aventuras culinarias y recetas tradicionales raras de la cocina del Cáucaso. ¿Puedes creer lo que ves en la pantalla? Es un esturión gigante, casi de mi altura. Nunca había visto un ejemplar tan grande. ¿Crees que lograré cocinarlo y dejarlo delicioso? Dime en los comentarios. Hoy planeo asar ese esturión bajo un barril y sobre el fuego abierto. Suena peligroso, ¿verdad? Pero no sería yo si no tomara riesgos. Primero, debemos lavarlo muy bien. Le echamos agua al pez por todos lados y luego lo destripamos. Hacemos un corte longitudinal a lo largo del pescado y retiramos todo lo que no es comestible para la cocción. El invierno es un tiempo donde la naturaleza parece congelarse. Pero es en esos momentos cuando se vuelve mágica. La nieve cubre el suelo como una manta blanca y le da un toque especial a todo lo que nos rodea. Mientras sigo limpiando el esturión, échale un vistazo a nuestra tienda en línea. Quizás encuentres algo que impresione a tus amigos y haga que tus vecinos te pidan tus secretos culinarios. El fuego ya está encendido. El esturión está en la mesa de cocina, lo que significa que podemos empezar a preparar el lugar para nuestro fuego. Cuando era niño, mi abuela cocinaba esturión de esta manera, bajo un barril y sobre una llama abierta. No era solo un palillo, era todo un ritual. La familia se reunía y todos sabían qué hacer. Recuerdo cómo elegíamos el pescado en el mercado. Tenía que ser el más fresco. El esturión no solo es un pez, es un símbolo de riqueza y prosperidad. Ya saqué mi barril de hierro y lo coloqué en el lugar donde haremos el fuego. Luego despejaremos un espacio según el tamaño del barril. Cocinar carne o pescado en barril es un método tradicional en Azerbaiyán que asegura una cocción uniforme y da un aroma ahumado único. Seguimos trabajando en el esturión. Por cierto, este pez puede alcanzar tamaños enormes, hasta 200 kilos, pero para nuestra cena elegimos uno más modesto, aunque gigante para estándares culinarios. Ahora toca retirar la visiga del pescado. Si no se quita al cocinarlo, esta hará que el esturión se retuerza y quede con una forma extraña. Además, la visiga puede romper la carne y dejar unos tubos blancos sobresaliendo. Y hey, mientras disfrutas del video, no olvides dar like, suscribirte y activar la campanita para ser el primero en enterarte de todas nuestras novedades. Ya hemos hecho cortes dentro del esturión. Estos cortes permiten que los huesos pequeños se cocinen y desaparezcan. Como ves, trabajar con este tipo de pescado es complejo y requiere paciencia, así que tenlo en cuenta para elegir qué cocinar. Ahora vamos a preparar el adobo. Necesitamos sal, pimienta negra molida, pimentón, chile rojo, cúrcuma y aceite de maíz. Mezclamos todo muy bien. En Azerbaiyán, las especias son esenciales en cada platillo.
Le dan ese toque especial de sabor y aroma. Ahora untamos nuestro esturión con el adobo. El adobo debe penetrar la carne para que quede tierna y aromática. Luego, dejamos el pescado marinando por unas horas para que el sabor se mezcle bien. Siempre he amado el invierno. Es una época de calidez, reuniones familiares y tradición. En Azerbaiyán valoramos mucho las costumbres que pasan de generación en generación. Lavamos y preparamos nuestras hierbas, perejil y cebolla. Añadirán un aroma especial y un toque picante a nuestro platillo. Hoy quiero usar frutas para rellenar el pescado. Le darán un sabor dulce e incomparable. Empecemos cortando limón y naranjas. Luego colocamos las rodajas de limón y naranja dentro del pescado de forma ordenada, como si estuviéramos decorando un pastel navideño. Pasamos al toque especial de este plato, la granada. Vertemos las semillas dentro del esturión, lo que le dará un sabor ácido único y delicioso. En nuestra cultura, la granada simboliza abundancia y salud. Después, añadimos las hierbas al interior del pescado sin picarlas. Para evitar que el relleno se derrame y asegurar que los jugos se mantengan dentro, cerramos el pescado con alambres y retiramos después de cocinar. El sol está brillando y mi corazón late de emoción pensando en lo maravilloso que será este platillo que estoy preparando. No olviden seguirnos en nuestras redes sociales, Instagram, TikTok y Facebook. Allí encontrarán contenido aún más interesante y útil. Ahora envolvemos nuestro pescado en una rejilla especial para asarlo mejor y de manera uniforme. Nosotros mismos fabricamos esta rejilla. Es más barata y sirve para cualquier tamaño de pescado. Aseguramos los extremos de la rejilla con pequeños trozos de alambre. ¡Listo! Nuestro pescado está preparado para el siguiente paso de cocción. Ahora solo necesitamos colocarlo correctamente en nuestra parrilla ya hecha a mano. Para ello, lo colgamos en un soporte especial. Hecho. El siguiente paso es colocar el barril en la encima. Eso es todo. Ahora viene la parte emocionante, encender nuestro pescado. El invierno nos regala la oportunidad de reflexionar sobre la vida. Me encanta caminar por los bosques cubiertos de nieve y escuchar el silencio. En esos momentos, siento una conexión profunda con la naturaleza y los animales. Mientras tanto, ya estamos colocando las brasas en unos alambres que colgamos en nuestro barril. ¿Por qué? Ya lo verás más adelante. Luego rodeamos nuestro barril con heno por todos lados, incluso en la parte superior. Después, apoyamos las ramas, creamos algo parecido a una gran hoguera. Y ahora pasamos al evento principal, encender nuestra maravillosa hoguera casera. ¡Qué espectáculo de llamas! Es impresionante. Como siempre digo, hay 3 cosas que uno puede estar mirando sin cansarse. Cómo arde el fuego, cómo fluye el agua y cómo trabajan los demás. Ahora solo queda esperar un poco. Miren cómo arde el heno. ¡Y qué aroma tan delicioso! El olor de una fogata siempre será mi favorito. Miren todo ese humo. Creo que podría verse desde el espacio. Este proceso toma su tiempo, 1, 2 o 3 horas. Pero créanme, vale completamente la pena.
pausamos un momento para admirar la belleza de las montañas invernales que nos rodean. Y, por supuesto, lo hacemos mientras preparamos mi té favorito. Primero hay que dejar que hierva y repose. El té está listo. Es hora de una pausa corta. Lo acompañaremos con mermelada, y no cualquier mermelada, sino de cereza. Es rica en vitaminas y tiene un sabor insuperable. Además, no olvidemos añadir un poco de limón a nuestro té de hibisco. Este tipo de té es famoso por ayudar a mantener la belleza y la juventud. ¿Ustedes qué piensan? ¿Me hace efecto? Finalmente llegó el momento de disfrutar el té con mermelada, mientras escuchamos los sonidos de la naturaleza y admiramos su inmensidad. Solo miren estas vistas. Cada día me enamoro más de ellas. Este también es un buen momento para reflexionar si estás donde realmente quieres estar. Y aquí vienen nuestros pequeños invitados. Ya están corriendo para probar mi última obra maestra culinaria. Lamentablemente, el platillo aún no está listo. Así que tendrán que esperar un poco, pero la espera valdrá la pena. Mientras tanto, ya tenemos nuestras verduras listas para picar. Mientras pelo la cebolla, puedes echar un vistazo a nuestra tienda. Tal vez encuentres algo que te haga ganar fama entre tus amigos y vecinos. Trituramos una granada y añadimos el jugo a la cebolla. En el pasado, el jugo de granada se daba a personas en recuperación de enfermedades y con buena razón. Luego picamos las hierbas y las mezclamos con los demás ingredientes. Mira el color que ha tomado la cebolla. La granada no solo le da sabor, sino un color más atractivo. Ahora cortamos los tomates en gajos y el pimiento morrón en grandes aros. No olvidemos el chile. Por cierto, lo recomiendo a quienes están a dieta. Mejora el metabolismo y regula la función intestinal. Combinamos todos los ingredientes en un bol y volvemos a revisar nuestro pescado. Veamos si ya está listo. ¿Quieren ver un truco? Les advierto, parece peligroso, y lo es. Miren esas chispas. No intenten hacer esto sin protección adecuada o podrían quemarse como yo. Dejamos las brasas al pie del fuego y retiramos el barril. Usen guantes, por favor. En unos segundos, tus ojos verán el platillo terminado. Mientras tanto, nuestros pequeños invitados están al borde de la locura esperando su cena prometida. Aquí está nuestro esturión gigante. Miren esa costra perfectamente dorada, esa carne blanca y jugosa y el relleno que le da un sabor exquisito. ¡Qué aroma tan lujoso llena el aire! Es una locura de deliciosidad. Noten que la carne no se deshace al cortarla. Es porque la cocinamos en tiempo exacto. Cortamos el pescado en grandes trozos y colocamos en un plato aparte. Encima añadimos cebolla y las hierbas con jugo de granada que preparamos antes. Es hora de probar. La carne tiene un sabor increíble,
Picante, ligeramente dulce y con ese toque que representa perfectamente la esencia de la cocina caucásica. Mi calificación para este platillo: ¡súper! Ahora servimos a nuestros queridos invitados. Han esperado pacientemente y ahora les toca el premio. Y no olviden el pan. Siempre sabe mejor con pan. Puedo ver que todos están disfrutando mucho mi platillo. Y el plato cada vez está más vacío. Eso significa que mi misión está cumplida. Todos están satisfechos y bien alimentados. Nuestro video está llegando a su fin. No olviden dar like, suscribirse y activar la campanita para ser los primeros en enterarse de las novedades. Si quieren apoyar nuestro canal, visiten nuestra tienda en línea y compren regalos útiles para ustedes y sus seres queridos. Nos vemos pronto en nuevos videos. Super.